Emsiyanga mfondini. Hey Lux. Ufika ndisebenza apha kwam mfondini. Uyabona mfondini. Ndifuna kubetha umoya. Hey inkulu le yadi yakho. Mfondini. Hayi inkulu le yadi. Uvela mfondini. Mfondini ngoku ndisuka phaa kum mani ndike ndafumana nje iiwashana zambini ndiqonda mandize mani nalo mcimbi apha kwenzela into yokuba ya Ublack omnyama. Mfondini Hey. izokhawuleza ifike mani siphume kwikhendini ka Nam kaloku mfondini intloko ibishushuku. Uncedile mfondini. Kuhle kuhle. Heyi mfondini. Ulibele kungezi nje apha kum wena. Izinto ezingaka ezenzekayo. Kwenzeke ntoni? Hey. Ezazidwangudwangu uRhadebe. Yabona ezazidwangudwangu uRhadebe. Urhadebe, urhadebe. URhadebe lo kaSem. Eke. Eke. Ngalaa mini udlula apha. Yabona ngalaa mini udlula apha. Ya. Hey. Ezingaka endizivayo. Thixo wenze ntoni Kuthiwa urhadebe? ulwe nalaa nxekenxe kanonsense mfana. Apha next door, Mary. Umary isigamtlam esi. Ugwagwa lo. Yhu, walaa ntwana ilikrwala. Yima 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 angathi urhadebe ephele ngaka aphinde ayolwa nesigumasholo sesigamgam. Kuthiwa fondini imthe gwa gwa yamthi gwa. Kodwa enkqathini kwathiwa gwa. Hayi fondini. Wangaka uRhadebe. Uphi ngoku urhadebe sithetha nje uphi ngoku urhadebe? Noba ukwesi sibhedlele kuthiwa sikhulu. Yho! Thixo wam urhadebe. Amthi rhoba, athi rhoba. Uphi ungayonqanda nje? Kaloku akakwazi umntu obhinqileyo uphakamisa isandla endodeni amadoda ekhona. Urayithi oyindoda abethe umntu obhinqileyo. Uqalele phi? Yile nto ndibuza uba ubuphi wena. Uyawuzazi uzosixelela ngenye imini apho kodwa andiyazi uba ngumgogo. Futhi he kakalele kakalele kuthiwa fondini umgogo. Fondini. Thini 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 ntangam fondini ake manje. Thini ke thini. Hey fondini. Hayi mana akho nto mfondini. Thini? Hayi man, hayi into nonicofacofa la. Ekati. Hayi asanonicofa. Hayi man ntangam man. Hayi man mfondini, intoni unolwimi wena ndikuva ukhwaza ngam ngoku ndikude phaa uburhadebe urhadebe. Nguwe wedwa uRhadebe apha kwezi zitrato azinancokola ngabanye ooRhadebe. Wes ungxola ngento oyaziyo uba bendisanda kwenzani izolo next. Ungxola ngayo ngoku. Kuthiwa fondini. Ugwabhuza. Awuthi bhabha. Kodwa Kwenzeke ntoni fondini? Uyaphila bhuti. Sirayithi mana akho nto no akho nto urayithi wena. Ukrasukile fondini, ukrasukile. Hayi uyaphila kodwa akho nto akho nto. Kwenzeke ntoni fondini? Wena nje banam ndivukile mani. Hey, hey madoda hayi andiyazi ndenze njani. Hayi ndifuna uxoka. Wenze ntoni mfondini ndiya because ingathi usenabo nobumbatshambatshana. Umbatshamba. Andiyazi kwenzeka ntoni. Yile nto ndifuna uyibuza apha kudalux. Andiyazi uba ndenze njani. Kaloku mna ndigqibele ndihleli nawe apha. Kuthiwa fondini. Ndathi ndivuka phalaphala ndisaniboni. Kuthiwa fondini. Ulwe nalo nonsense mfana. Walapha next door. Nonsense mfana lo. Isigqwamgqwam. Umntu kameza. Uphinde uthi ngowam ngumntu kameza. Kuthiwa ubudumbu ungaka iweekend yonke udumbu ungaka ungaphumi nophuma Ndivukela, mamela ke, ndivukela kuloo nto mani. Ndivukela kuloo nto. Ndithi xa ndiphuma ndiyaxelelwa ngulo mntana ulapha phakam kwam uba bhuti uyayazi into oyenzileyo. Ndithi phi? Kuthiwa kulo simo. Siyabuya ke kwingqondo ndiyakhumbula ndijijisana naye ke. Usilwa, usilwa. Uyawanxila amazimba. Uyawanxila amazimba Hayi, ntanga. madoda, ah. Inkulu into endiyenzileyo. Uyawanxila Hayi, inkulu amazimba. into endiyenzileyo, Ngoku madoda. uplana Ndinentloni. uthini ke ngoku funeka wenze into kaloku. Andifuna ukubalisela ke into zalapha endlini lazi. Uma besilwa phandle. Hayi simsukuxoka. Uma besilwa phandle alegamnxile. Cinezele umntu ngesifuba yela dolo lakhe. Thixo lobubhubhile lo mntu utsho. Akubhanga. Thixo njani? Oke phaphatheka pha. Sim wena. I stress into zalapha kwafika umfundisi mntase. Afuna yenza nto because iyandidika into elapha endlini. Yho, oko kwafikele ngokrwalazi. Petro kuyo yonke le nto yomlo phaa phandle. Ubuphi wena? Ndiyabuya kaloku. Ubuya phi Sim? Hayi. Uyayazi ke loo nto. Simsuthi andiyazi. Simsuthi ndiyayazi. Simkhethe ndiphuma ububa phi? Ubuya phi? Akumadoda, akumadoda. Joshua, afuna uthetha man. It's that guy man that you know. The poor Hey. guy. Uxolo Oh, guys. Sim, isidima tshomi sizawurhuqa usabhizi laa ndoda. Hayi utheni? Hayi nje kulindixela uba yeka abantu abafana bepolo, uyabazi abafana bepolo But banjani. he's decent. Hayi tshomi, izange ziqhube ipolo. Ubudecent phaa back seat. Once aqhuba ipolo, uba yilaa ndoda yepolo, uyawazi amadoda epolo anansuyenza loo nto yenzayo. Okay, but ke ukhona nomnye uMercedes bendifuna. So funa ndiweyishe ke kwiskate. Hayi seca, hayi, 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 hayi. But he's a good guy. Good gent. Iimfundiso zikamama uBrook ziphi? Bethu, iimfundiso usafuna uweyisha, yintoni uyiweyisha? Hayi bethu, yintoni uyiweyishayo? Ipolo Mercedes, hayi bo. That's a God. good one. Uzawubethwa umama uBrook. Uzawubethwa. Andikamazi lo Mercedes bo. Babethu mazi amasendleleni. Oh Thixo, abantwana bayangixola. Nexesha labo. Oh, Abazi ngomleva abantwana. yini le kamandi kangaka bawo? Uzobathulisa. Ngxola naye. Asendleleni. Sifuna njani apha? Endleleni. Hello guys, cela ke nihlise niyangxola man. Silela. Hawu ngokulinga usigezele wena. Hayi, sumbandla. Hayi, hayi, hayi. Asimnetha. Khona. Atsho ndaphinda Lo mntu sikarayithi okuwakhulu into Akumadoda, akumadoda. Le ndoda siyibethe ibhotile ngoku Hayi, siyawuya phasa ayiyekeni, man, fondini masiweleni, man, kabamba apha msiyana fondini akamba sendibeka Ungena lo mhlakule yothatha ibhatyam madoda ndiyabuthatha ibhatyam Hayi, ibhatyam. Andifuni nokuphatha kodwa, andifuni nokuphatha. Uyeke Okanye ndingaseli ne. wena kaloku xa usele unento elwayo, amanqindi wakho manezipringi ayafuna ureka, so yeke into yokuthiwa butywala. Le bhuti kuthiwa bengudumbe. ye madoda masiye masiye andinakushiya ke umntanam lo. Kodwa ke ungayivezi. Man. Uyabona ke umntu obhanxekayo ocencelile isiphukuphuku nguwe nothi mna. Mna ubutywala ndibunxilele ebantwini. Hayi, anazi bendiphinde fondini iyabetha nto. Jonga, ungancumi pha. Ube ngathi uwelwa ikheji. Ungancumi pha. Yimpama ube ngathi uwelwa ikheji. Ungancumi. Andisabawi ntombi ndagqiba nini. Kakunde kumasebenzi. Ndithi nje. Yabona ke mna ke Koko. Come in. Thi, hey. Mes. Akho nto imbi? Molweni. Molweni bethu. Hey. Molweni bhuti. Hlala hlala ngapha, hlala ngapha, hlala ngapha, hlala ngapha, Bhoni, hlala ngapha. Wena kanye, hlala. Hlala apha wena kanye udwanguza nje. Siyazi uyadwanguza uzibona ubona. Meza. Akho nto imbi mntakameli. Akho nto imbi bhuti. Eh. Akho nto. Hayi. Nirayithi wethu. Hayi siyaphela bhuti. Ubhuti lo ufuna ntoni? Madoda masenzeni le sizoyenza apha singabe sithetha uthetha wena uyazazi mntana. Bhuti. Hayi, sizele lo. Foti ndula. Yho, hayi mana sorry so. Yazi ubuthongo bam buza kamandi. Kuba noba buthongo uqonda uba ngathi unemali apha ebuthongweni. Hayi baby, ingathi unemali mntu wam. Ndazi ususa bathini uzongxola. Hey. That's ooh. No one's one I feel. Awusoze naye kaloku udwana ngobusuku. Habo. Kuthenga ngqobozi, thenga ngqobozi, thenga ngqobozi. Sekhaya. Hayi hayi simbulela kwakulinga endodeni nami kaloku. Hayi. Ufike abantu apha. Laa mntu ubumenza i-choke slam nanku apha uzokufuna. Ufuna ntoni endlini yami nomfana? Nomyeza namnye ubhuti wele nto. Ulibele kaloku udlala i-wrestling wena. Osambala? Hayi hayi. Ba. Hey, masifotweni inyama lapha kusavuya kusakuzoselwa apha kunxilwa apha endlini nami. Akuzoselwa apha. Bazofuna ntoni apha? Asiye bro. Hayi bayaqhela. Shini baya. Kutheni mntana ndiphoxa kanje? Uyaqhela bona nje lo mntana. And andiyifuni le nto yakho nosimbulela. Hayi John bani yangicaphukela kule ndlela. Hayi not nami kaloku baby. Andishashalaza. Tshini, Meza wam. Oh, kokugqibela kudala ke nawe Meza man. Kodwa usaphila Meza wam. Hayi right meza right. Meza ndikokugqibela kudala man. Ndiyakubona ke uhamba apha ezindlela. Kuthiwa ubhizi mntanam. Hayi ndiyavuya wena. Sizanga sizolungisa nje le nto manje. Beyililayo itheni intwana elila. Ah, ndilile bhuti wam qha kukuzithoba mani ke nto endiyenzileyo khange ndidale kakhulu. So ndibona ndinje andikho rayithi ngaphakathi mani. Andinalo nosizi walo mfana mna ndisibawule athi gate. Mary, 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 Mary. Umntu ngumntu ngabantu. Mary. Madoda kanibekeni nizothini ithini into? Sicela njengabamelwane nanjengabantu bokuhlala kumele izinto xa kumoshiwe abantu bemoshene baphinde abantu bazilungise izinto ukwenzela into yokuba kuzolunga ukuhlala yava sizise lo mfana apha lo mfana ngumhlobo wethu Andazi. Uyamazi mwani wena makrwalazi. Ndandikhona ngorhawutshini. Uyaqonda ya uyamazi lo Suthetha into zamadoda zonke, suthetha into zamadoda zonke. Yiva Futhi. Emxholweni. Urhadebe lona sifuna nike nimnike ithuba niyile family nive ukuba ufuna ukuthini kuwe ngoba into ayithethileyo kuthi heyi isikhwaqisile nathi kodwa ke sacebisa into yokuba masimpheleke ukwenzela into yokuba bazolungisa izinto kule family. Hey, uyikhabile le ntwana mama, uyikhabe isirhamo senca entloko. Hayi madoda njengatata walapha. Ndiyaniva. Ya. Xa ungene eRhadebe simamele. Tata Molweni walapha. bamamele. Molo futhi. Mama, ndiyayiqonda mani intoba mhlawumbi awu. Inyembezi mani indoda into yiyo uzobethwa ngoku. Akushuwa. Ubumenemene. Hayi andikhali, andikhali mntase. Andikhali. Mama. Hlala kakuhle mfondini. Ndiyayiqonda uba mhlawumbi bungasafuni kwanto ekudibanisa nam. Nangoku. Ndiyayiqonda sisigezo into endiyenzileyo kodwa mamam ukukuthembisa andizazi into endiyenzileyo. Awuzazi. Andizazi mama. Utywala Ubomi bam. Utywala nibutya njani, bonke, tata? mama, ndingumntu owenza izinto ngengomso simbuye kwelo. Uyabona? Uyabona? Ndiyaxolisa mawumeli. Amamenemene afana nawe ke Ndiyaxolisa, ndiwazi Mamumeli. kufa. Meza. Aze ngenyembezi. Meza. Ndiwazi Meza. right through. Into endenza ndibe nje mawumeli. Zange ndaphamisa sandla kowam umama ndizalayo. Kowam umama ndizalayo. Usizi ke alutyiwa mntanam alungomafutha. Mna ndibinalo nolusizi lakho kodwa ngenxa yoba uze nala madoda mabini. Ulukhanya. Oh meza kwethu. Umeza nobhuti. Ndawufane ndikuxolele. Ya madoda. Madoda sisekulo mba ke. Okay. Kuthiwa ke ngesiXhosa uphekenye ngomhluzi wenye. Injalo. Injalo. Kuyenzeka into zakuthi kuba sendibona olu xolo sinalo. Khona ke le nto sesizoba kule nto nje sibhidene ngenxa le. Ya. Besiba siyalungisa kwanje. Madoda into eyenzeka la bhotile. Okay. Bindikhe ndacaba ke yiyo le sidibanisana ngoku. Ya. Ibishotile ngokwakhulu. Hayi ikhona. Hey, utywala futhi li apha endlini. Hayi. Hayi utyele next door. Uyabona ke Uthi apha kaloku. Uyavuya. Uyatyele next door. Uyabona ke laa nto ngoku? Ya. Ngendingasele. Uyayithanda wena into enendoda mphakathi. Liya. Thetha Mntakwethu iAfrikaans mani kaloku, ube mama. indoda ungayeki futhi. Ya. Uyabona uba izinto bezingalungiswa ngeli hlobo ngendingaseli ngoku. Ngokwaseli. Uyayibona ke uba ngendingaseli Oh, mama. xa nto ngoku. Uyabona Hayi, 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 hayi. Job. Niyakuthanda ubutywala nina. Hey, madoda. Before sibe kanti sicela indlela izinto zenhle, masesilungise into enye. Axoxe siyayeka le nto into ezalayo. Xa amadoda ezila nezinto, kuzafuneka into yoba izinto kuthiwe gada, gada, gada edodeni kwenzela uba indlela izoba Hayi, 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 hayi. Hamba nale nto. Hayi, hayi. Hamba nale nto. Siyakuthanda ubutywala. Hayi, nihlale kakuhle, nihlale kakuhle.